Jadi, mansubscribe tu gratis. Jadi, kecek mambayia pulo awak. Oh, Tek. Tolong subscribe channel ambo, Tek. Tapi kaluaan pitih Etek 1 juta, tidok. Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, pemirsa. Di ma sajo barado. Baik nan sadang mambajak jawi, maupun nan sadang ka sawah, batanam lado, sagalo macam, maupun nan sadang manggulai jaguang. Nah, kok ado jaguang nan sadang gulai untuak dimakan, maupun nan sadang kubalo kabau, kambiang basarato kuciang, basarato nan bakubalo unto. Untuak dunsanak kito, saluruh netizen, bapak netizen, uwo netizen, anak netizen, ataupun kakek netizen, dan saluruh penonton YouTuber di ma sajo barado, ambo doakan semoga Anda sehat selalu, berbahagia selalu di rumah, dan tetap makan nasi, gitu ya. Oke, kali ini bersamo ambo Mak Ipin ya. Kito akan mencoba untuk subscribe dan upload di Kristen Heli Surai Science. Artinya, kotorial. Ya, kotorial ko memang lamo pulo, tetapi penting. Ari kecek ndak penting, iyo lah lamo. Ha, macam itu. Kini ko, ya, ado salah satu subtantik, ya, subtantik kotorial nan akan ambo jelaskan kepada seluruh pemirsa yang gemar menonton YouTube, ya. Seluruh kito mungkin lah pernah menonton YouTube, anak kito lah pernah nonton YouTube, amak kito lah pernah nonton YouTube, ibu kito lah pernah nonton YouTube, laki, kakak, uwo, dek laki, ancu, pak adang, pek tek kito, badunsanak jo laki uwo, lah pernah juo menonton YouTube. Cuman yang menjadi bahan pertanyaan dia, "Tolong subscribe, tolong subscribe, tolong subscribe." Subscribe itu apa sih? Kan gitu kan? Apa sih subscribe gitu kan? Nah, itu yang menjadi bahan masalah. Tolong di-subscribe channel ambo yo. Tolong subscribe channel ambo yo. Tapi subscribe apa itu apa sih? Nah, dan caronyo mensubscribe tu baa gitu. Itu yang menjadi masalah gitu. Dan ambo lah berkonsultasi dengan beberapa binatang, tumbuh-tumbuhan beserta je, termasuk batang jaguang. "Eh, Guang, subscribe tu baa, Guang?" "Entahlah." Ah, dan tanyo dulu, "Entahlah." Ini kalau lelek itu. Pailo ka jawi. "Wi, mansubscribe tu baa, Wi?" Anak kecek jawi pulo. "Jan tu mokak je, Pin." Subscribe tu ndak tantu den, tantang lah dapek den umpuik sari tu alam. Ado tu itu jawi dek hewan tu. Dek binatang. Manfaat kita mensubscribe itu sebenarnya, kita telah membantu untuk pengembangan channel yang ada. Nah, kemudian apa sih hukumnya mensubscribe itu? Mubah. Nah, kan ndak ka badoso urek dia. Kok kamu apa? Kan ndak ka badoso urek. Ndak ka, oh, mensubscribe iko tu lah ka masuak narako lo dia. Ndak. Nah. Oh, subscribe iko atau tapanggang lo, dia tapagu dia agak 5 lai. Indak. Oh, mansubscribe, oh, masuak lo, masuak penjara agak 20 tahun. Indak. Nah. Bahkan berfaedah kalau awak membantu pengembangan sebuah channel yang berfaedah. Apokoh mansubscribe ko awak ka mambayia pulo? Apokoh mengeluarkan sekelintir kepeng? Apokoh awak harus mengeluarkan pitih ratusan juta untuak ciek subscribe? Ternyata, setelah kita telusuri dengan beberapa buah batang batuang, batang jariang, jo tamasuak batang jaguang, tamasuak pulo batang suyen, basarato jo batang luyen, gratis. Nah, jadi mansubscribe tu gratis. Jadi kecek mambayia pulo awak. Oh, Tek, tolong subscribe channel ambo, Tek. Tapi kaluaan pitih Etek 1 juta, tidok. Nah. Nah. Oh, dang, subscribe lah channel ambo. Gratis. Nah, tu apo je nan ka awak ragu ni? Ndak ado ciek juo di nak ka mambayia awak. Nah, itu nan paralu bana lah. Nan partamo sakali, cara mansubscribe. Cara mansubscribe itu nan partamo sakali awak harus ado mato. Harus nampak dek awak apo nan ka awak subscribe. Kemudian jari tangan, salah satunya adalah tunjuak. Nah, kuampu tangan, kutunjuak tangan, jari malang tangan, jari manih tangan, kelingkiang tangan, dan kungkang tangan. Nah, ko kungkang tangan semua itu. Nah, kungkang tangan mulai dari bahu sampai mari itu subscribe. Kemudian, lah setelah adonyo jari, jari ko lah kita jari petunjuak. Lah ado fasilitas adonyo, kemudian mato ado, nan pantiang sakali tu talingo harus ado pulo. Nah, talingo harus ado pulo. Jadi ado mato, ado talingo, ado jari. Setelah ado yang tigo ko, ado talingo, ado jari, mungkin ado mato. Nah, ado abuak saketek di ateh. Jadi satiok waktu kan ado abuak. Ado abuak. Kalau bahaso Papuanyo rambut. Nah, ado rambut. Kemudian apo lai? Ado ndak persyaratan-persyaratan lain gitu kan cara mansubscribe tu? Ado ingatan. Ingatan awak ko ado. Nah, kalau ndak ado ingatan ka mak, baa lah caronyo mansubscribe. Kemudian yang terakhir, nan ka-60 baru ado. Harus ado handphone. Harus ado handphone. Ado komputer yang akan kito subscribe. Nah, jan sampai subscribe tu di pungguang kabau, jan. Nah, subscribe tu di urek batang jaguang, jan. Nah. Maksudnyo, kalau mansubscribe YouTube, apa sih keuntungan YouTube itu? Yang pertama sekali kita bisa untuk manambah semangat kawan babuek channel. Nah, kemudian yang kaduo, gunonyo tu awak tu mansubscribe. Ah, video nan awak sukai nyo tibo dek awak. Tang. Jam 3 siang. Halo ko. Tang. Jam 4 siang. Halo ko. Nah, beko lah kenteng kepeang tu, piti-piti tu beko lah. Nah, itu ndak masalah tu. Ado like, guno like tando suko di video tu. Tapi kalau ndak suko aja ado. Nah, itu. Tapi kalau suko, nah, itu. Nah, subscribe tu ibu bapak nan ambo hormati. Kito buka YouTube dulu. Nah. Kalau terkunci gua. Terkunci ya. Nah, baa nyo ambo ko mampu mambukaknyo. Nah, lah. Siap. Nah, betul ya. Nah, buka dah. Harus ado handphone tadi. Nah, cara mensubscribe YouTube. Nah, pertama sekali cari YouTube. Jangan sampai jaguang cari. Ya. Ke YouTube. Di, baa caronyo? Di paguno jari awak nan tadi di bingung. Diarahkan ke YouTube tadi. Ha, sehingga terbuka lah yo YouTube. Jangan sampai setelah awak mantakan jari awak ka YouTube tu, tu awak campan satabek, ampun kalau jan, rusak. Nah, lah tibo di YouTube, ha, baru awak ke pencarian. Ah, katuju dok. Ah, misalnya Mak Ipin misalnya, ha, ya. Klik Mak Ipin. Mak Ipin. Ya. Ha, tekan cari. Nah. Ha, kan paralu tu, ah. Ingatan, jari, mato, talingo, rambuik. Kemudian jari tadi. Ha, lah dapek subscribe? Lah dapek Mak Ipin? Nah, lah dapek. Di ma latak subscribe tu? Ha, itu nan ka jadi masalah kini ko. Latak subscribe tu di ma lataknyo? Adolah di dalam YouTube tu sendiri. Yaitu di sampiang latak, warna merah ko nyo. Subscribe. Ha, tu tulisannyo. Nah, subscribe. Jadi pangan subscribe tu dicolok. Hah? Dihentak. Ditusuk. Pangan, eh? Dan disentuh. Ko contoh. Cik tu perlu. Berarti awak lah mansubscribe ni. Ha, dah kuat dulu tando lonceng. Ha, ko dapek ndak? Ha, ado tando lonceng ko. Ha, ko ndak ado tando lonceng. Ya. Ha, tu nan merah tu nan paralu bana. Ha, bako kalau ado tando lonceng, bako di apo, jadi rancak bana. Bako nyo agiah tahu satiok video yang masuak, ha, ya. Ado kreasi yang masuak, ado tayangan yang masuak, kok ceramah, kok lagu, kok apolah gitu kan. Nyo akan bagitu, teng. Nah, tapi yang terpenting, yang merah tu awak cucuak. Nah, itu caranya. Apa yang akan kita subscribe adalah tando merah tadi. Apa gunonyo? Untuk mensupport dan mendukung daripada kreasi channel-channel yang ada. Nah, lah paham pemirsa? Kalau ndak paham, beko, datang ke tampek ambo di Sawah Gaduang, nomor 51, sekitar 4 bulan lai lah. Sebab hari kini awak kan sangat sibuk. Mudah-mudahan pemirsa bisa paham bagaimana secara mensubscribe. Nah, kemudian kalau ado beko like, like tanda itu, nah, itu tinggal klik saja. Apapun itu, ataupun like itu, klik saja. Nah, tapi yang terpenting di siko adalah tutorial mensubscribe itu adalah mengklik dengan jari. Apa syaratnya? Mato, talingo, iduang, dan rambuik beserta ingatan harus ado.